mafesa ndi Joshua walero wovala mwinjiro woyera, wovala nsapato woyera, kumanga lamba woyera, kunyamula ndodo woyera, kufikisa anthu muziko la malonjezano, kufikisa anthu muziko la malonjezano. Dr. Arthur Peter Mutharika, woye, woye, woye. Jesus amene akukumenyera konde, woye. Jesus woye. My Peter Mutharika, woye. Malawi woye, woye. Zipani za opposition, woye. Tanenani kuti woye, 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 woye. Tanenani kuti woye, woye. Ipaseni moto, ipaseni moto. Yimikani manja, yimikani manja DPP. Munene kuti woye, woye, woye. Amena kuvotera chipani cha MCP azungulira mitu. Chipani cha MCP chimazunza asonga kale amangochi. Oh my God, oh my God. Apita woye, DPP woye, DPP woye. Zipani zonse za opposition zimene zikugwirizana DPP woye. Amai Kariati, a general secretary of former UTM woye, woye. Pakuti Amai Kariati ndi mwana wa Arthur Peter Mutharika, woye, woye. Achimsingani Chihana, woye. Timothy Mtambo, woye. Abwana Karino, woye, woye. Anyamata atimu ya mademo, woye. Mskola Malawi, Amalawi Scandals team, woye, woye. Atime za Samkarimira, woye. Azodi akijawabu chakaza, woye. Azonda ninga, woye, oye, woye. Amibawa woye, amikonsi woye, amikonsi woye, woye. Radio Tundufye, woye. Chipani cha MCP cha Palamula Roman Katoliki cha muzunza Bishop Zuze zimene amayankhula, cha muzunza Bishop Zuze. Nonse amene munasusana zimene kumwamba kuna yankhula kuzera mwa Bishop Zuze. Mukalape, mukalape, mukalape. Ndifuna ndisekele pemphero, ndifuna ndisekele pemphero. Ipaseni moto, ipaseni moto DPP, ipaseni moto, ipaseni moto. 099-791-792 namba la yanga imene ya Airtel Money ndimapeleka daily. DPP lembani manamba lawa 10-969-111 10-961-111. Kupeleka manamba lawa amene angathandize chuma chawo ndi amene ndimapeleka manamba lawa. Ena atumiza ndimalandira, ena amanama. Pamaso pa Mulungu mukamanama mukhala ngati chipani cha MCP. 099-791-7922 099-791-7922 099-791-7922. Amina kufuna kupeleka chuma chake kuntchito ya Mulungu. DPP, DPP, hallelujah. Yeah, 10-969-111 10-969-111. Imene ni nambala ya National Bank of Malawi. Amene kutumiza chuma chanu kuntchito ya Mulungu. Apatisha Kariati akundiona atumiza chuma chao chimene nawapempha. My God, onse asatumiza chuma chao ku TikTok. Nambala yanga iliko DPP woye, DPP woye. Agabas Mang'onda woye, Agabas Mang'onda woye. Ndane na kalo kuno kuchitipa
tili ndi alinuwira msongole ndi wa chipani cha MCP koma pakuti DPP ndi boma kale azalowa ku DPP tindi Kenzi Msuku akumisuku amene situkuko zikuoneka ndi maso ngati alinuwira chipani cha DPP chikalowa mboma azalowa ku DPP kumeneko palibe amene ngalimbane ndi Kenzi Msuku kumisuku palibe amene ngalimbane ndi alinuwira msongole pano ndi boma kale ngati anthu akuyankhula awasira ayankhule iwo azapangula kamozi basi azapangula kamozi amene ayamba kupangula ndi ana. My God, my God, my God, my God, my God. Ine sindine wa chipani cha UTM ndimafuna amayipatisha Kaliati ndi amene akale president wa UTM pakuti alowesa Kabambe situmufuna ife Kabambe ku UTM situmufuna tufuna amayipatisha Kaliati mwini chipani General Secretary President of Administration amukankhira uko mwachinyengo ahonga sindalamba saka Kabambe amena kumpangira Kabambe kampeni ku UTM mutu wazungulira ya Kabambe ai sikumufunanso ai koma tenti mpangire kampeni Dr. Arthur Peter Mtalika ndamene apite chisogoro ndamene tizamchongere ndi makansalasi ma MP koma mukaona kuti makansalasi ma MP ndi MCP ndamene akutenga mkokomo muwachongere amenewo koma president muchongere Peter Mtalika chifukwa ama MP MCP Peter kalowa muboma azakala kugwirisana limodzi ndi Peter bambo ndi bambo basi bambo ndi bambo basi ndikukumemani nonse ma MP makansalasi amene tamba utenga wambuye uno wa mazunzo mene chipani cha MCP chikuzunza zipani za opposition chawononga khalidwe la chakufwa chihana ambuye akudaliseni tiyeni tiimenchi tipemphere. Atate mzina la Yesu zikomo chifukwa cha mawu amphamvu ndi kampeni ya mphamvu dalisani onse amene apereke chuma chawo pa Airtel Money pa mpamba pa account mutamandike ndi kulemekesheka kwa kukulu dalisani onse asipani sa opposition maudindo onse mwadalise mwenela matamano ndi ulemerero mudalisenso a MCP amene ali ndi mtima wo join na DPP amene ali ndi mtima wo join na sipani sa opposition chiwanda chowakhazikisa anthu onse amaudindo ku MCP ni kuchichosa right now akhale ndi mtima wopita ku DPP ka ku UTM ndi kulengeza ichi anointing yanu Mulungu ikawatuluse audindo osiyana ku MCP achimwendo banda ndi kuwaikisa manja mwanu mukawatuluse ku chipani cha MCP muzina la Yesu Kristo. Atate Mulungu wanga akalowe DPP ndi kulemekezani Atate ndi kuyamikani Atate mukumbukireni achimwendo banda ndi mwana wangu sakuziwa zimene akuchita alowa DPP popeza afa Professor Mtalika ndi bambo wao mwenela matamano ndi ulemerero dalisani Professor afa Mtalika dalisani mai watu mai wa Malawi mai Peter Mtalika mumudalise dalisani onse azipani zosusa dalisani onse abanja la kwa Chilima amayi mere Chilima muwapase mweyosata muwatamandika mwalemekeseka dalisaninso Atate Mulungu wanga Joyce Banda former president achita zotamandika mwapambana Atate Mulungu wanga mulemeke wa Bingwa Mtalika usentendere achita zodabwisa msikola tazionera ndi maso baba mutamandike zimene amachita Bingwa Mtalika ndi zimene achita Arthur Peter Mtalika amene ali professor ali ndi economic ngakhale MCP apange kampeni akuzivutisa Atate mulemekezeke dalisani Professor Arthur Mtalika ndi gulu lonse la opposition dalisani akalindo Timothy Mtambo dalisaniso achimuzingeni Chihana dalisani atupele muluzi dalisani onse amene atagwirizane ndi DPP kuti alliance igwese chipani cha MCP mwenela matamano ndi ulemerero musawayiwale asitumika osiyana mwadabwise muzikola Malawi ndi mayiko ozungulira Malawi nonse mwakoma kumwamba muzina la Yesu Kristo pemphera amen. Ambuye akudaliseni ni mbale wanu Stanford Sinyangwe mbusa wa Pentecostal Assemblies of Malawi pamakina panali angelo aku heaven zikomo amene mutumisa ndalama zanu pa 0997917922 amene mwanena kuti ziko amen tumizani chuma chanu 0997917922 nambala yanga imeneyo
ndalamazo zimathandizira kuthandiza ena kuchipatala, zimathandiziranso kugula bandu, zimathandizanso kuti munyumba ya Mulungu mukhale chakudya. 1010 96911 nambala yanga ya ku National Bank of Malawi. Ambuye akudaliseni mwakoma nonse, kumwamba kumakuwerengerani. Shalom. Like, share, Malawian cameras, right.